Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muúntu arekkán vidiyo loi aiccí. Añára refugee kemor, Kosbazar elakar refugee kemor education system loiyóre, ar maincé forafori gorédde yíanor babote loiyóre ekkán hotá vidiyo loi aiccí. Tóile añí onoráre hoór cúruttu sára duniyar mazé zedún ki asé, manúic asé, inor gontiganóre hoói. Ehón solodde 2026. Yar age gona gilde 2011 salor mazé manúic accíl de bana 7 billion. Yar baade 2022 sal uggwá gonilde bana 8 billion. Ene manúic zeto zeto barar de. Ehón 26or mazé hále aiyóre bosór survey gorí sadde ere duniyattú, ere óilde 8.3 billion manúic asé. Ere bútore añára musolman así de mottor 2 billion sára duniya mili gorí. En óile 1 billionor mazé hodún hoilé 1000 million. En óile 1000 million, ere bútottu 2 billionor bútottu añára zannat nai manangi asé, ere bútore total population asé de 5.6 million manúic asé. Ere bútottu añára Rohingya hoiyóre Arkanot zedún accílam, iín asé 1.2 million manúic lóti Bangladecor Kosbazar refugee kemor mazé aigiyé. Ehón añára duniyar loi zodi compare goittó sailé, percentage hísabe hodún asé hoilé 0.66 million edún ki asé, añára manúic asé. Ere bútottu ehón añára saitó sailé, e 30 diyan kemp, ótoba óitaré 34 kemp. En óile ere bútottu Bangladecor government loi só, UNHCR loi goniyóre manúic faidde ere total furafuri 11,39,400 manúic faidde. Te ere bák gorí félaile gura fain fori zargói de 52 percentage. 52 percentage or mazé hodún aiyér hoilé 5,92,500 fuain aiyér. Ere ólor mazé fori zargói de ho percent hoilé 44 percent. Ere goni sailé hodún manúic asé hoilé 5,01,000 fuain asé. Bura manúic fori zargói de 4 percent. 4 percent or mazé exact goniyóre aníle hodún aiyér hoilé 45,600 aiyér. Ehón añára íinoré basic goríyoré sai, zibá children asé, iín de asé, añárar uggwá maimanangar ekkán system accíl de, eromor system ki hoilé, 5 bosóror zodi tuáñttú no fura de óile iskulot goli no fare. En óile 6 bosórottú lóti ki gora fore hoilé, 5 bosórottú lóti admit ói, 6 bosór, mane 5 bosórottú lóti fora gora, lekáfora gorí fare. En óile endilla 5 bosóror uore óiye de fuain añáráttu asé de hodún, en hoilé 5,01,000 foijjonto fuain asé. Ehón 5,01,000 foijjonto fuain ínoré zodi 30 diyan kemp ótoba sówan kemp asé de ínoré bák gorí sailé, añárar fuain 1 lak háni foddó fuain fanná no forer. Toi fanná no forer de kiyólla? En óile maa bafottú hóssa uthai no fare de, en hoiyóre maa bafe buzíyóre fanná no forar de hodún asé, ar hodún héyar no goríyóre fanná no forar de asé. En óile añí onoráre ekkán fannar hísab di. Tuñí KG ttú lóti loi 12 class zodi fanná forar de ói tákile, average hísabe, añárar hotár mazé óile orgondiya hoói diya. Mani orgondiya mani endilla ar average, tinga bo. Toi ere ehón hísab gorí saiyé de admission fees hoiyóre uggwá fee asé. Tiañ diya fore, bótti tiañ hoiyóre. Íbaré 500 tiañ dóri zodi dóri, 1 bosór mazé ekbar dóri diya fore, 12 bosór dóri tákile onottú 6500 tiañ. En óile onottú ammotto fua íbaré KG ttú lóti loi 12 class foijjonto zodi onottú, mani íbaré añára matriculation graduation buli hoói diya, íba foijjonto zodi fanná fora forer de tákile average mari abbar honó uggwá private class or mazé uggwá KG r fuattú 700 tiañ no ló. Kintu uore 12 class ot zaiyóre tiañ luwa ín loi, 10 class ot tiañ luwa loi, 11 class ot tiañ luwa loi, beggún loi ekkán average gorí maijjé hodún aní dóijje hoilé 700 tiañ dóri dóijje. Toi ére macót tiañ aiyér de añáráttu 700. 1 bosóror mazé tiañ aiyér de 8400 tiañ. Fura 12 kelas fas óbolla tiañ hóssa ódde hodún hoilé 1,80,000 tiañ. En óile iínoré añáráttu hókumote zehottú cash gorí zehottú fua admission di, engorí óre diya no foré, mace mace diya foré. En óile yián añáráttu Rohingya koumottú bóri zagói de kiyólla. Endilla di faribólla añára bout dilla facility ókkol fai. Iínoré zodi save gorí óre añára fuain fonná foraitó sailé fonná fora faijjó. Accá, fonná forai óre edún tiya hóssa gorí óre añáráttu faida ki óibo de? Onorá bicí bála gorí zano de, kiyá hoilé, fuaggún zodi 12 class foijjonto tákile, ére kessú quantity elóm asé, ar quality elóm asé. Quality elóm zodi bála gorí foijjonto tákile, fua íba 12 class pass ói motto, ekkán Rohingya refugee camp or mazé ebbe no farer hoilé ekkán home based learning center faiyóre 13,000 tiyar dóre beton loi sóri fa. Yáttoré zodi high education foittó mone no hoilé eriya. Toi sóri yián loi gura góroré lead di fare, nize yó ekkán nizor community r bútore ekkán izzotdar hísabe soli fare, sommanito hísabe. En óile tuñí zedún tiya hóssa goijjó, 1,80,000, KG ttú lóti loi 12 class foijjonto, fees ttú lóti loi monthly tiya foijjonto. Iín tuáñr fua íba 12 bosóror fore zai 10 mac otóba 11 mac, 1 bosóror bútore tuáñr ze kul tiya zedún hóssa óiye, iín beggún hamaiyóre onor átot gosái ana faribó. En óile fua íbar zenan zibon asé, zibon fura zibon yián, fua íba faida saito sailé gura iín faida yiánoré ekkán ki source, income source banaiyóre tar life yiánoré te ki di fare, lead di fare. Toi onoráre hoitó saidde, toi ki elóm bec foríle ki faida óibo náki faida no óibo? Ekkán, arekkán hotá, endilla yián zennán aññí onoráre aijja motivational speech yián diyí, yiánor fore zaiyóre añáráttu Rohingya refugee camp or mazé uggwá exam board óiye ekkán systematic formal ekkán elómor system nami ainné, yiánor uore zai base gorí óre tinnán exam board óiye, ekkán óilde asé 5 class, arekkán asé 9 class, arekkán asé 12 class. En óile untú cómoi no laiyóre onoráre hás gorí aññí 9 classor math ottú lóti céc gorí, math or mazé uggwá math 1 asé ar uggwá math 2 asé. Zibáre niki añára geometry buli hoi, ibáre mathematics buli hoi. Iínoré onoráre sáptar mazé otóba zeéñtte cómoi faiyí di, eéñtte onoráre fonná iínor babote cúndor gorí video tuillum. E video iín tuáñttú saité mone hoilé tuñí The Diamond Light, Facebook ot The Diamond Light hoiyóre goli faribá, YouTube or channel asé de ére notun gorí kúlli di, ére goli faribá. Iínor mazé onorá iínoré bála gorí sai faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.